znam, imam takav dojam, možda Apsolutno, pazi, mislim, imaš ti Željka koji je pravnik u DF-u. Imaš Bakira koji je na neki način tolike godine u policiji, koji neko iskustvo ima neko. Imaš Žaferovića koji je vrhunski pravnik, koji je u svemu tome. Imaš te ljude koji su u pravu i koji su ograzi u tim svim belajima koji im prave ovi iz Republike Srpske i Čovićevi koji leže potobrške po cijeli dan i smišljaju šta, kako da zeznu. Kako da zeznu stvar. I kako da uruše državu na ovaj ili onaj način. I imaš, dakle, ljude koji su sa sobom vodili savjetnike, koji su bili iza njih, čak i kad su oni super osposobljeni iskustvima, pravno su osposobljeni to, šefika, ne znam, imali su savjetnike tamo koji su čekali i koje su povremeno izlazili, razmislili o konsultaciji. A ne ovi koji idu tamo, neki Nikšić koji pojma nemaju o tim stvarima, nažalost ne zna ništa. Oko tih stvari, to mene u stvari najviše brine. Neki Forto koji je tako naivno jedno dijete. Svi ti ljudi tamo koji su, Konaković, on o tim stvarima ne zna, on se javio, kad sam ja rekao, jedini način da se spriječi to bio je da ekipa napusti klub, da ne dođe u situaciju, da se dođe do glasanja i toga. Jer bi izgubili. Je bio da se ne smije se rizikovati, nego su napustili prostoriju jednom. Evo sad opet su to stavili na dnevni red i oni su morali da napuste prostoriju parlamenta. Jer je to bio jedini način da se spriječi donošenje jednog zakona o Ustavnom sudu koji bi potpuno degradirao i tu instituciju koja nas drži u životu. Pa na račun Ustavnog suda tadašnje Bosne i Hercegovine koji smo mi, koji je znao šta je prekršeno tada, je nije dao mnogo stvari da se dogodi u ovoj zemlji. Nije dao, dakle, ni secesije, ni ovo, ni ono od Bosne i Hercegovine. Nije dao, nije dozvoljavao. A onda ja čujem Konakovića koji kaže, ma ne treba napuštati, kaže, sjednice. Hej, čovječe, pa oni čak ne znaju ni to. Da je to jedini bio trenutak spasa, mogućnosti da se izbjegne, da se dođe u potpuni kolaps s ovom državom i da ona nestane. I to pravnim putem, legalnim da nestane putem. Jer su oni u stanju da to naprave. Pa to Dodik svo vrijeme i traži, ali ima problem sa SDA-om, nikad nije mogu. SDA funkcioniše na znanju ljudi. A može biti nacionalisti, havake. A izvini, molim te, šta je ovdje bitno u stvari? Bitno je samo znanje. Kako da se suprotstaviš deriteljima države? Jer, opet se vraćamo na istu stvar. Jedini problem ovdje su velikodržavni projekti. I ovo što se podboče i samo razmišljaju kako da dođe do toga. I ovi koji samo hoće da to ruše na način, a sad su dobili sjajnu priliku s ljudima koji pojma nemaju kako funkcioniše taj užasavajući sistem betona. Ja nekad Dodik, on zna nekad, čini mi se, izletiti. Možda on to nekad namjerno radi, nekad on to često na određen način potvrdi ovo što ti sada govoriš. Nasjedati na takve stvari. Čitava suština je to što su naši mediji, naši ljudi, istraživači, treba da se bave velikodržavnim projektima, srpskim i hrvatskim velikodržavnim projektom, a ne da se bave nekim tamo pričama, mržnjama, čudima. Ja, suština je velikodržavna. Da ne možeš anesti ovu dnevnu politiku, ovo je užasavajuće. Zamisli jednog jadnog čovjeka koji sluša, koji ne razumije čuva. Novinari se ne razumiju u dnevnu politiku. Recimo, evo sada kad je napustio, to je bilo poražavajuće, kad je napustio ova ekipa, kad je napustila državni parlament SDA, Kemo Admović im se priključio. Povodom pokušaja da se progura, da se izglasa zakon o Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine, da je taj zakon o Ustavnom sudu stavljen na dnevni red, da nisu ovi napustili sjednicu, to bi bio katastrofa. Hrvati i Srbi, ako bi glasali u domovima naroda, i jedan ako bi samo glasao, a to su ova ekipa iz trojke koja je blesava potpuno, nemaju oni pojma ni šta im se događa. Nemaju uopšte iskustva o tim stvarima, ma kako mi sistemu živimo. Već presuđene u nekoliko navrata. Mi ili ćemo se početi baviti s ovom, ja to uporno govorim, uopšte me ne interesuje ova neke, ja gledam ove trojka, što kaže trojka, koje? A šta je trojka uopšte, mislim? To je samo uzdanje u međunarodnu zajednicu da će napraviti nešto ne u ovoj državi, nego vani. Jer u ovoj državi oni sve poluge vlasti daduše Dodiku i Čoviću. Sve poluge vlasti su dali praktično. Mi ništa nemamo u svoje. Ali Izetbegović,
To su bili susreti, ratni intervjui. Intervjui. Napravio sam neke 4-5 intervjua. To su u knjizi ovoj njegovoj. On je poseban bio, znaš. Bio poseban po mnogo čemu, po mudrosti. Vrlo često bi mi lekciju dao, jednostavno bi pričom došao. Kad bi ja, recimo, govorio, sjećam se dobro da sam govorio, ne možemo vjerovati oficirima, da samo mogu da se izda. Predsjedniče, kaže on, kaže Sejo, oni su, vojno znanje je znanje. Kaže, i tako je u istoriji svijeta bilo. I ljudi koji su se školovali, oni su obrazovani vojnički. A bilo je ono što se toga tiče, vojna, što se tiče obrazovanja, bili su izuzetni. Recimo, pogledaj, najbolji artiljerac u tadašnjoj JNA bio je Rasim Delić, general Rahmetli. Znaš, bio je Dudak tu, bio je Fikret Čuskić, bili su to silni ljudi koji su izuzetni po svemu. Pa ne, evo, ja sam baš opisio u stavu pala granata i ona je napravila samo duboki rov, brazdu jednu, pored, u asfaltu, pored same ulaza u prvi korpus. I nikom ne smije da izađe. To vidi se granata, kako viri iz te zemlje. I u tom trenutku Mustafa Rahmetli Hajrullahović Saljan izađe, čupa ko repu, ono što kaže, isčupa tu granatu, odvrnu vrh, izvadi neki dio, paljači, valjda to, ja o tom pojma nemam. I vrati nazad ono i kaže valjaće i ode. Mislim, bio je jedan od najvećih specijalaca, morariških specijalaca u bivšoj JNA. Dakle, imali smo ljude te. I to Rahmetli predsjednik kaže u tom trenutku, sve oni nama trebaju. Da je svaki 10. od njih čovjek koji radi za suprotnu stranu, a sumnjam, poslije ovoga užasa što je naš narod doživio, poslije ovih silnih pokolja i onih stradanja, svima je, ja mislim, pamet došla u glavu i da su oni svjesni ljudi, apsolutno. I takve ljude mi trebamo. Ja sam došao tada, naravno sa imenima u sebi, u svojoj glavi, na svom jeziku nisam progovorio ni jedno ime. Ali sam se poslije toga razgovora, dugo poslije toga razgovora, postidio. Postidio sam se na kraju krajeva sa sudbinom Rahmetli Alija Alagića. Nisam o njemu naravno mislio, niti sam ovo. To su bile stvari koje su trebale, ljudi su na pravi način to rješavali. Takav narod, ovakav naš, napraviti, bez obzira što je klanje napravilo jedinstvo, ali je on to vodio na pravi mogući način. Na izuzetan način je to Alija vodio. I takve Bošnjake, ovo je pobunjenje toliko neovisno. Šta je danas? Šta se danas događa? Mislim, to je. I to, kad smo mi u prvoj... Kako smo danas mi smo eksperimentalni narod. To nikad nismo Ja se dobro sjećam kad smo uspjeli da odmah zaposlimo ljude u policiji, naše ljude koji su došli u policijske strukture, obični policajci, od boraca Armije Republike Bosne i Hercegovine. To je bilo neka vrsta osiguranja. Na kraju krajeva, ajde da se gledamo, ako ćemo ideološki govoriti, šta je Tito uradio? Sve je moguće borce i nepismene on je dovodio na pozicije da vladaju. I onda je tamo neko se sjetio da to počinje polako da ruinira i da ruši to. I onda su ovi rekli, ne može to, jer će to uraditi isto i HVO i Vojska Republike Srpske VRS. I mi smo odmah otarasili svoje. I onda, nakon 20 godina, smo nalazili, jadne žrtve su nalazile i vidjele u uniformama Policije Republike Srpske, ubice najgore i kriminalce. I tako iz HVO-a. Dakle, mi smo uradili neki posao, mi smo eksperimentalan narod bio. Evo danas, ne znam da li si upratio, evo na dan kad snimamo ovu emisiju, u Srebrenici se otvara, tu je i Marfi, ambasador američki i Subašićka, otvaraju nešto za ostatke, posmrtne ostatke ovih ljudi koji nisu ukopani, koji nisu identifikovani, za ostatke odjeće, obuće, kao jedno obilježje da su ti ljudi živi. Nekakva muzejska postavka. Nešto u tom kontekstu. I Munira, dakle, gospođa Munira Subašić kaže, ja sam prije 5 minuta vidjela čovjeka koga sam ja gledala kako siluje drugu ženu, koja neće sigurno o tome govoriti, zato iz stida i srama. Prepoznala sam ga, kaže, prije 5 minuta ovdje. Upravo to što ti sad...
To su strašne scene, to su strašne stvari. To se ponavlja iz Drugog svjetskog rata. Ti svjedoci koji su u Foči govorili, kada je šef policije, onaj Radmirović, postao praktično prvi čovjek policije, a ubio je oca i onda je ona to prijavila i doživjela užasne stvari koje su joj napravile potpuno ludom, bacali su je na psihijatrije, žena koja je svjedočila tome i doživjela je to da se mora povući, da se mora ušutiti. Mi smo ušutkivani, stoljećima smo ušutkivani i danas je najgore što se ušutkivani. I danas moramo da šutimo i da gledamo kako nam progone generale, kako nam progone članove predsjedništva, ne znam, na stvari koje su već presuđene u nekoliko navrata. A mi smo došli u situaciju da nas, nažalost, predstavljaju ljudi da je bitno šta je ideološki važno. Mi smo se podijelili prvo Bošnjaci ideološki, pa smo se podijelili stranački, pa smo se podijelili suštinski, počeli i sad smo tabore... I svi ti tabori imaju svoje medije neke. Svoje medije neke i što je najgore, svi ti tabori podižu zidove jedni prema drugima. Zidove za kojih ne možeš pričati, ne možeš govoriti o nekoj vrsti saradnje, nečem zajedničkom, bilo čemu. Nude mu se ovi, oni, samo kažem tebe, hoće nikog drugog. I mi smo bili u tim pregovorima i razgovarali smo. I tad sam ja saznao neke stvari od njega oko pitanja podjele MBO i SDA. U stvari, bila je jedna noć u kojoj su bile stravične, mislim, pretpostavke njihove. Rahmetli Alija, Adilbeg i Tunjo su bili u jedne večeri u nekom stanu. Ja i znam gdje taj stan nalazi, ali to da ne idem u detalje, to sve. I pričali su svu noć šta da se radi, jer je Alija bio kod Miloševića i Milošević je rekao, kad je u jednom trenutku se popio i to sve, dosta je vas više muslimana, imat ćete sudbinu kakva vam je davno bila namijenjena, trećinu pobiti, trećinu pokrstiti, trećinu iseliti. To je priča onoga Stojana Protića koju je zabilježio u memoarima svojim osjećanjima na značajne ljude. Čuveni Ivan Meštrović, koji isto tada rekao mi ćemo to riješiti u Bosni, ne na evropski, nego na svoj način, znači trećinu pobiti, trećinu pokrstiti. I to je Milošević rekao, rahmetli predsjednik Izetbegoviću. Rekao mu otvoreno javno. I on je došao i ja sam onda saznao šta mu je rekao i to iz porodičnih detalja, da je u stvari u teškom stanju i da šeta i da ne zna šta da se radi. I tada ide sastanak sa Tunjom i sa Adilbegom. I tada se dogovara da se igra na drugu kartu, ne bi li se odobrovoljilo da se vidi šta može proći kao rješenje ili šta ne može proći kao rješenje. To su onda oni razgovori Filipovića jeli sa Miloševićem. Ja, to je onaj dogovor, Beogradski sporazum čuveni, to sve tada se događa. To je stvari bio sporazum koji je iznuđen strahom, užasima koji su slijedili. Mi smo bili tada bez oružja, bez ičega, ne daju nam šta god pokušamo. Embargo. Embargo, dobro. To su bile dakle stvari koje su odlučile u ovu vrstu podjele. I ja sam to u jednom trenutku i osjetio kroz razgovor, mogao sam da zaključim da je to bilo to. Jedna vrsta taktike. Jedna vrsta taktike da se dobrovolje. Međutim, ja sam jednom zapisao, ništa ne može odobrovoljiti, kao što i ovi iz trojke govore o nekih... Ne, od toga nema ništa. Nema od toga ništa. Ne može ništa, projekat taj ne može. Veliko državlje će biti uvijek živ i ništa neće. I to mogu da riješi i da privremeno suzbiju na način da poklope to stranci, to je Zapad. Hvala Bogu, još Zapad ima snage da neke stvari radi ovdje. I to, zato što ne smijemo se ponašati suludo. Mislim, ja vidim da ponekad ljudi govore protiv Zapada. Ne može govoriti protiv Zapada. Zapad će pobijediti u ovim bitkama svim ovim. Biće kriza, naravno, ko što je bilo 4-5 kriza prije toga. Ali naš narod živi na Zapadu. Naš narod živi od Skandinavije do Engleske. Naš narod živi u Americi. 400.000 ljudi imamo u Americi, kusur, mislim, 420.000 govori se. To su naši ljudi. To je naš. Mi pripadamo Zapadu ovdje. Mi ničemu drugom ne pripadamo nego Zapadu. I ovo sve što se odigrava oko Gaze, to jeste, mislim, mi moramo, ja osjećam, ali ne spavam, plačem često, sakrijem se sam od sebe. Teško je gledati. Sve je to teško gledati. Ali mi ne pripadamo nigdje nego tu, Zapadu tome.